membuka sesi pertanyaan kepada abu-abu. Meulhèe droe mantong. Atau langsung tabacakan inoe mantong, ha? Tabaca inoe saboh boleh. Oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peuntaran tuan kepada ayah di Gatrong, kepada abi peuteumpat, dan kepada seluruh gurèe-gurèe hadirin hadirat sekalian. Lôn tuan hana gèt muphom penyampaian ayah saboh. Keu jeuet imum gampông hanjeuet cok hak amel. Satu. Nyang keudua, bila dalam peungajian tabeuet kitab Bajuri, meutuléh lam kitab Bajuri, "Qalal Istakhriyu yajuzu sarfuz zakati ila Bani Hasyim wal Muttalib." Geutanyoe ureueng beuet, nyan na peundapat Istakhri, jeuet jok zakeuet keu Bani Hasyim, Bani Muttalib, jeuet kamoe amai, kiban lôn jaweueb. Tolong ayah bri jawaban. Ngon alat ilat ka lheueh meuba bunoe, hanjeuet cok zakeuet kadi lantaran Teungku Imum, lantaran Teungku Imum tugaih untuk umum harta agama. Untuk umum harta agama. Maka hak gobnyan daripada harta umum, hana hak daripada harta zakeuet. Meunyoe kheun lam kitab, "Wala yajuzu lil qadi wal wali." Wali ka wali nanggroe tanyoe. Hanjeuet bagi kadi, hanjeuet bagi ureueng nyang na wilayah. Pimpinan wilayah atau pimpinan daerah. Keuchik pimpinan daerah kampung. Teungku Imum pimpinan daerah kampung. Dalam hal harta. Meunyoe na gaji. Meunyoe na gaji hanjeuet geucok, ataupun na hansét, jeuet geucok, hanjeuet geucok. Hanjeuet, hanjeuet. Nyang zakeuet hanjeuet geucok. Meunyoe hana geutem tatang, wa illam yatatawwa'u, fa haqquhu min baitil mal. Meunyoe han geutem peubuet tatawok, han geutem peubuet tabarok, dia bagi-bagi zakeuet gob, tapi geucok hak gobnyan bak baitil mal, bak kampung. Harta kampung. Nyoe lagèe nyan, ubé na imum nyang lôn teupeue mandum geucok hak amel bak zakeuet. Tapi apa salah mandum, tapi ya, ya. Apa umum kadang ureueng miskin, ureueng fakir, dialih mantong dia. Geucok nyan hak fakir kira tu pun miskin. Fakir tumpôk laén, hak miskin tumpôk laén, khusus hak imum dan pembantu geucok bak amel. Apa meunoe, meunyoe leubeh daripada amel, gerak ke dikembalikan ke hak miskin jih. Jadi, dikira tu ada dikembalikan, jadi dicok lagi. Jadi, meunangkap, jinoe nyang ka meunyencok, leubeh, nyang leubeh dari amel. Berarti, tapuwoe ke dalam tumpôk miskin, tabunoe miskin, kan? Ni dicok lagi banyak terima miskin. Nyang meu'en-meu'en keudroe, keudroe tanda. Tapi, sirapeh ka lagèe nyan bagi nyang geutanyoe. Ureueng nyang ka lheueh cok. Meunyoe beudôh tapeugah huköm nyoe, ureueng nyang gohlom cok. Nyoe dia pulang. Meunyoe ureueng nyang gohlom cok, meunyoe. Geutanyoe meunyoe dua boh hak. Droeneuh Teungku Amir meunyoe na dua boh hak, neupiléh keu droeneuh. Meunyoe hak fakir miskin geubri seumbu udép, nyoe amé meucang idéh. Teupeu bri amé, amé ka barang bukan geucok bak fakir, cok bak fakir, cok bak miskin. Man meunyoe geucok bri bak fakir di dua aré, cok bak amé, nyang geucok. Nyang kok-kok dia jadi, cok bak amé. Imum di badan hanya geucok bak hak amé. Adapun bak fakir, jigeucok, bak miskin, jigeucok. Man hak keureuja nyan, gaji, nyoe hana ibi gaji, ka keu bak Baitul Mal, bak Baitul Mal harta kampung. Jadi, untuk seulapeh lé ka kamoe deungoe lagèe nyan, bagi geutanyoe pendengar nyang hana yakin, lop kitab keumbali. Yang kedua, Bu, soalan kedua. Yang kedua, jok zakeuet kepada Bani Hasyim, Bani Muthalib, pendapat Istakhri. Pendapat istiqlal. Waktu, waktu kerja. Qalahul Istakhriyu. Istakhriyu, Istakhriyu. Nyoe gohlom na ulama nyang fatwa. Jeuet jok zakeuet lé Istakhriyu bila hana lé bulu, bulu nyoe kena lé bulu kumus-kumus nyan. Hana geubri lé raja kepada Bani Hasyim. Hana lé bulu bak, oh. Hana lé bulu bata ni mah. Nah, hana hak umum. Peugah, jeuet cok bak zakeuet. Tapi khusus bak nyan peugah. Tapi untuk beramal nyan gohlom na gurèe lôn nyang fatwa. Maka hana jeuet fatwa. Mam nyang untuk pinah zakeuet, Karena gurèe na nyang ka fatwa laén, fatwa jih. Ka lheueh fatwa jeuet nakah zakeuet, maka lôn peugah bunoe. Jeuet nakah zakeuet, jeuet pinah zakeuet. Untuk damai li nafsih, karena ka teutuléh dalam kitab. Bagi keudroe teuh. Ha, mungkin bagi keudroe teuh, pada kala lelok, dina kekuatan pendapat ulama. Na dua boh kitab mengatakan jeuet jok pendapat Imam Istakhri, dua ulama dalam kitab cit dua boh kitab. Nyan hana geujaweueb lé. Nyang paléng that lé dina kekuatan pendapat gobnyan. Cuma nyang geupeugah, meunyoe bak bahagian jih nyan ka jeulaih jih, ka jeulaih. Meunyoe bak tapeugah keu Habib, keu Said, dipeugah laju nyan, tapi bèk aneh, bèk aneh. Ada nama peue upah. Dan upah nyang kita ureueng tak ditulis lagi sesuai wajib. Nyang padum pasaran tunjuk ureueng laén, nyang tajak upah. Untuk pribadi lôn ka habéh lé, Ustaz.